Sonra sözüyle uydum. Ataşlı bulutlar yolladı kardeşim. Bunu böyle demeyiz. Ben isterim ki Kutu Osman Bey'in yanında pişsin. Pişsin ki ne yaptığını çok bayağı yürüyor. Pek de yarışacak. Yaraşmaz olur mu Mekan? Yaraşmaz olur mu? Bilirim hatun. Patron bu vazifeyi layığıyla yerine getirecek. Ha böyle. Vakti gelende ben otağıma geçelim buyurun ettiğinde Allah gecinden versin. işte o vakit bu posta patron kurulacak. Allah'ın izniyle Osman Bey'in ardında Bak Allah. devletin nedeni olacak hatun, nedeni olacak. Sen hele içini ferah tut. İçini ferah tut hatun. Ne olmuş burada? Tamam mı? Dumanları görmeydik. Katliamdan habersiz kalacaktık. Bunun da tek bir yol var. Vazifemizi edemedik. Ağayı kırdırdık. Osman Bey buraları kovmayı derken haklıymış. Allah'ım. Küfür ediyor şerefsiz kaçarken. Ses çıkardı. Duydun mu? Hadi kızım. Benim azıcık sinir hastası olacak hayvan yoksa. Bak gördün mü? Sinir hastası olacak salak ya. O nasıl tav oldu bak sopayı kemiriyor. Ver. Ha? Ver yesin biraz onu. Alo bir al. Acısını çıkaracak şimdi o. Hadi kızım. Sen kendine avcısın. Saldıralım efendim. Hadi. Daha iyisin. Tam alnının tadına bakacakken ağzına Delirdi yemin ediyorum delirdi bak. Delirdi. Çok fazla kızdı var ya. İyi, bak alıyı ısırıyor sinirden. Çok içine bak ya. Ay sana kurban olurum. Ay sana kurban olurum. Sen çok mu büyüdün baba? Acıktın mı? Gel yemek yiyelim gel.